Naitongnai lukurok haino hai nangno lamsogo The Voice of Tipra channel o. Omo Tulasikor under ni kaisa kami, kami belai khe naithok, ha le le le. Oro kwbangma chwng naikhe yango ha swmai khe nugo, belai khe milik. Hwnkhe oro tongnairok hwnkhe bebakno Tipra rokno. Hwnkhe himte himte lama o tini kaisa khoroksa takhuk malai rikha, chwng bono kisa chini camera o bo chwng bono capture khainai. Ang chini takhukno kisa takhukno thang tongo. Norok nuk tongkha nai bini koni, bini ihirok bobo hai, bini sak bobo hai, nai nai di. Bono ang swngna swkang, norok swkang nai nai di bini bobo hai wng tongkha bini o yak, tei yakni gana o tamo wng tong. Hwnkhe ang tak bono swngnai, lukurok norok nai tong di. Takhuk nini mung tamo wngkha? Dinesh. Okay, Dinesh Debbarma. Takhuk norok nukha na, bukhuk song, takhuk song. Nai tongnai lukurok, norok nukha na, chini takhukni mung bo saka, Dinesh bo kok kaham khe sari maya. Hwnkhe bini bwsago norok nai nai di. Bwsak gwnangwi belai kheno tamo berama bo tang semya. Tumor da hinchinai tamo hinchinai. Hwnkhe iko nai nai di bini yagrani yak bwkhago bo mo operation bo khaimya kustam buya. Nini mo bwswk balokha omo nini o beram wngmani takhuk? Ani mo chere phuru nangkha. Chere phuru nangkha na? Nini omor bwswk wngkha? Ani boyos kungkha 40. Okay, 40. Bini omor ta 40 wngkha. Wngkha hwnkhe nwng mo operation rok khai hamrwna bagwi nai hospital rogo eba kebono chubama rok sankha? Eba tangwi nwng khaya tong? Rang kwrwi. Be ang khainamni khaimya. Hwnkhe omo chwrai phaichino tongo na? Agi aswk kotor da na tekse chikono? Tese chikon te. Tehe chikon te na? Tehe chikon te. Hwnkhe abono torte, torte, torte. Omo khe tori thangkha haya da? Okay, nini yak yang digi tubu de wansa. Nini yang yagrani yak yang bwskang tubu da, tubu thokya na? Nai tongni lukurok, bini yagrani yak tubu thokya. Iko. Omo yango ukologo omo hai khe chwng tong sio nai nai di. Yango bini yak omo hai wng tongkha. Hwnkhe nai nai di bo bahai. Belai kheno bini yak kesep sukuna tongthok sukliya na. Hwnkhe nwng mo hai khe wngmani belai khe tongthokya da ma tong takhuk? Tongthokya wngo na? Okay. Hwnkhe sorkar rokno eba oroni amchaini neta rok eba MLA rokno phang kha ta, eba kebono nwng chubachu rok san nai kha? San nai kha. Hwnkhe tamo hinsa? Khai rino hini sama ingo. Kha. Khai riya. Khai riya na? Okay, sapano khai riya ta borok na? Okay, nini ihi da tong, nukhung da tong, bihik bwsa da tong? Tongo. Bwsa khorok bwswk? Bwsa masa bwrwi. Okay, to torkha? Okay. Hwnkhe nini kami borok no bwle na? Hwnkhe lukurok nukha na chini takhuk belai kheno bo kosto no wng tongjak kha. Mo belai kheno yagrani yak bwkhak bangra tola o khainai mo hai khe kirima singsa khainai omo hai khe kotorma khainai je bini o je tumor hai khe wng thangmani, omono lukurok kebo khairok hwnkhe, kebo omono operation khai norna muchungjago hai phano normaya wngwi tongo. Hwnkhe kebo lukurok chubana muchung hwnkhe khairok hwnkhe, chini takhukno phainai direct bini nukhungo phainai chuba phaimano. Hwnkhe hai phano chwng chai tongnai, bahai khe bono chubanai lama rok khlai man, chwng bini bumung rok o tola o rwi rwano, eba bini mungsa swk tamo rok number do tong chwng abtwi rok chini o him mangpili ni paithak bwkhak chwng abono rwi rwano. Hwnkhe Lukurok khairokjadi, chini o takhukno naisigwi norok. Omo hai kwbangma rugi, kwbangma beram manjak chini borok yang yang omtwi wng tongbaio. Omo tini atomsa chwng yang tilai phuru o kamio lama kinaro bono nugwi nai chwng chini himang pli rok ma tisakha. Chini hasteni yang beser basa Tipra rokni kami amcharogo tamo tong beser basa rogo chwng omtwi rokno chwng romwi tisai tongo. Norok nai tongdi se o chini o channel no. Belai belai hambai.